Tsis has cov nyob huv Zoom, cov nyob saum YouTube, cov nyob tom Facebook, ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv txuj lug mas peb kawm tsis paub taag txug nub kws peb lub qhov muag qe, ces nqaj dlaim tawv rov qaab moog ua aav ua luaj lawm. Nub ntawd Vaajtswv txuj lug peb txhad kawm taag kawm tag. Dlhau le ntawd thaum peb tseem ua neej nyob nuav, ces peb yuav tsum sib zug kawm. Vaajtswv txuj lug yog fwj chim, Vaajtswv txuj lug yog nplaim tawg, Vaajtswv txuj lug yog txuj sa. Vaajtswv txuj lug nuav nwg yuav paab kom peb muaj tej cuab yeej kuas txauj nkaus. Thaum twg yog yeeb ncuab tuaj dlaag tuaj lauj tuaj rhuav los peb txhad le paub siv lug tawm tsaam yeeb ncuab nuav. Ces yog le Vaajtswv txuj lug peb kawm lawm mas tsi muaj nkeeg le, yuav tsum kawm tag tag le. Nub nuav cas thov Vaajtswv tug Ntsuj Plig coj kuv coj koj coj peb txhua leej hab txhua tug, es peb yuav lug nyob rau huv phoo ntawv Henplais tshooj 13 nqai 1 moog. Zag nuav peb yuav nyeem ua lug Moob, saib nwg yuav qha le caag rau kuv rau koj. Tug yuav coj le caag, tug yuav ntseeg le caag, tug yuav ua lub neej nyob le caag, txhad le yuav hum Vaajtswv tug dlej sab, txhad tsis yog Vaajtswv tug yeeb ncuab yog. Mas peb yuav ua kuas peb dlim ntawm dlaab Ntxwg Nyoog lub tswv yim, dlaab Ntxwg Nyoog txhais teg, kev quab yuam, kev lug haub lug dlaag lug ntxag. Vaajtswv txuj lug qha le caag, peb yuav tau ua le ntawd os. Tsi xob moog noog cov nyuag tswv yim kws peb paub has tas tsi tshua feeb meej na, peb txhad tsi yuam kev. Yog le cas peb lug nyob ua ke, peb lug nyeem Henplais tshooj 13 nqai 1, saib nwg qha le caag rau kuv rau koj rau peb txhua leej txhua tug kws peb tuaj qee peb lub sij hawm ncu ntsoov peb lub neej nyob nplaj teb nuav. Muaj tej tug lug nyob luv, tej tug lug nyob ntev muab tso tseg lawm. Es yog peb lug nyob 30 xyoo los peb lug npaaj peb txuj kev yuav rov qaab, npaaj peb lub sab lub plawv, peb tug ntsuj tug plig 30 xyoo. Peb lug nyob 50 xyoo los peb npaaj 50 xyoo. Peb lug nyob 60 xyoo los peb npaaj 60 xyoo. Peb lug nyob 80 xyoo los peb npaaj 80 xyoo yog. Peb txhob xaav has tas kev ntseeg Vaajtswv ib plag xwb, nwg tsi yog. Kuv qha rau peb tsoom phooj ywg na yog, kuv yeej yug huv tsev neeg lawb dlaab, tab sis 50 tawm lub xyoo, 2017, kuv maam xaav tau tas, o, kuv yuav nrhav kuas kuv pum Tswv Yexus, hnov Tswv Yexus lub suab, pum Tswv Yexus lub fwj chim. Kuv maam le tig lug nrhav Vaajtswv xyoo 2017, mej has tau pes tsawg xyoo? 50 tawm lub xyoo na es kuv tsi txawj npaaj kuv tug kheej le. Twb muaj ntau zag, txawm Tswv Yexus tuav rawv kuv txhais teg los kuv zoo le tug miv nyuas tawv ncauj na yog, es kuv pheej chua kuas kuv nplaam ntawm nwg moog na. Muaj ntau zag kuv tub yuav laug ncaim lub nplaj teb no, tab sis Vaajtswv hlub kuv, Vaajtswv tseg kuv txuj sa nyob, Vaajtswv tsi tau pub kev pluj kev tuag lug kaav kuv, kuv txhad le nyob txug nub nuav es kuv ua Vaajtswv tsaug. Vim teg hauj lwm kws Vaajtswv npaaj rau kuv lug nyob lub nplaj teb no, kuv thaum ntawd kuv tsi tau ua. Kuv ua, tab sis kuv ua mi mi ntawm kuv tug nyuag nplaig xwb, ntawm kuv ob txhais tes ob txhais ko taw, ntawm kuv ob lub nyuag ntsab muag mi mi xwb. Ua tawm huv kuv lub nruab sab nruab plawv tuaj kuv tsi tau ua. Yog le Vaajtswv txhad tsi pub kuv txuj sa tu, nub nuav kuv txhad muaj nyob le nuav. Mas mej txhua tug kuv ntseeg has tas mej yuav ntsib qhov kuv ntsib nuav tuab yaam hab. Yog le peb yuav tau npaaj tag tag, nyob ntev npaum le caag npaaj npaum le, hos yog peb tsi ua tag tag na, peb lawb dlaab laug qua rug tuag moog tsi txug Vaajtswv lub teb chaws. Peb puas ntshai, puas khuv xim nkig peb lub sij hawm na yog? Peb lug nyeem ua ke saib nwg qha le caag rau peb nub nuav. Txuj nkauj puas taab nwg qha ntau kawg le, ib plag kuv maam muab tso es mej maam moog rub lug noog ntxiv os. Nwg has le nuav, nwg has tas, ib leeg yuav tsum hlub ib leeg ib yaam le kwv tij sib hlub. Peb yog Vaajtswv cov miv nyuas na yog, tes peb yeej yog koom ib tug nam ib tug txiv tag tag, es peb yuav tau sib hlub. Peb yuav tau sib hlub, ib leeg hlub ib leeg, ib yam kwv tij sib hlub yog. Tab sis tub sab ntau, qeeb zag, has tau peb ua tsis tau. Yog ua caag kuv has tau ua tsis tau? Vaajtswv txuj lug has yooj yim, tab sis tuab neeg lub sab lub plawv tsis yooj yim ua na. Mas kwv tij peb yeej hlub txawv, phooj ywg peb hlub txawv, pawg ntseeg peb hlub txawv. Kuv tus kheej kuv ntshaw kom peb hlub tug sab nraud ib yam li peb hlub tug hauv tsev, peb hlub tug qhua ib yam li peb hlub tug nrug peb koom roj koom ntshav. Peb txhad li ua lub neej caj sa nyob rau huv Vaajtswv txuj lug. Tuab neeg nplaj teb yug saib txaus tu sab, tug tsis yog luag teev roj teev ntshav luag tsis hlub. Luag hlub raws phooj raws ywg, luag hlub dlaim tawv xwb, luag tsis hlub huv lub sab hab lub plawv tuaj. Vaajtswv txuj lug qha kom peb yuav tsum txuj kev hlub yuav tsum hlub tawm huv lub nruab sab nruab plawv tuaj, ib leeg hlub ib leeg cov ntseeg, hlub ib yam li kws peb yog kwv tij sib hlub tag tag li. Yog peb ua tau li ntawd pawg ntseeg txhad tsis muaj plaub muaj ntug, tsis muaj xaiv muaj lug, tsis muaj kev txaug kev txhum. Yog li caag cov pawg ntseeg muaj tej teeb meem no? Vim peb tsis nyeem Vaajtswv txuj lug, peb tsis kawm Vaajtswv txuj lug. Nyag taug nyag khaav tas, koj khaav tas koj txawj, kuv khaav tas kuv paub, ces peb muab Vaajtswv txuj lug lug ua ntaaj ua rag ua muv sis tua sis nkaug xwb. Dlaab Ntxwg Nyoog yuav siv peb lug ua nyuj ua twm sib nraus xwb, vim Vaajtswv txuj lug tsis tau cog tau rau huv peb lub plawv sab, peb txhad ua tsis tau. Pawg ntseeg txhad muaj teeb meem, leej twg ntse, leej twg muaj nyaj, tus ntawd yog tus haib ntag, tus ntawd yog tus tau nyob lub rooj sab yog. Es ca peb cov ntseeg, kuv has cov ntseeg na, peb txhob, kuv tsis has cov lawv dlaab os, kom peb yuav tsum muab tus qauv kws Vaajtswv txuj lug has tseg ca no coj lug coj, coj lug ua. Yug txhad le tsis muaj lub peev xwm yuav ua lim ham rau lwm leej lwm tug, ua phem rau lwm leej lwm tug tau os. Yog peb tsis muaj me, kuv ntseeg has tas mej los yeej muaj li kuv has yog. Tej lub sij hawm mas peb xaav hlub peb xwb, peb tsis xaav hlub leej twg. Tej lub sij hawm mas yus xaav nrhav teeb meem rau tug ub tug nuav, vim txuj kev hlub ntawd tsis caj sa nyob rau huv yug, yus hlub tsis tau tug kws Vaajtswv kom yus hlub na yog. Muaj ib co tas hlub los mas, puag ta peb mas hlub koj kawg li os, dlaag xwb na. Mej hlub kuv thaum kuv raug txom nyem mej puas paab kuv, mej puas pub kuv, mej puas cawm kuv? Peb tub tsis ua na es peb yuav dlaag has tas peb mas hlub koj kawg. Txhob hlub lug ntawm txuj kev dlaag na. Vaajtswv txuj lug nuav nwg sam fwm kom peb yuav tsum hlub. Muaj ib txuj nkauj has txug hlub le Tswv Yexus hlub mas, noog mas tu sab lug kua muag hab zoo sab na. Ncu ntsoov hu tej qhua lug su huv mej tej tsev. Muaj qee leej kws ua le ntawd puab txais tog tau cov tim tswv ceeb tsheej los puab tub tsis paub. Peb nyob rooj teb nuav txawm mej nyob teb chaws ntuj qub qaab saab tim ko, teb chaws nuav ces nyag muaj nyag hoob ces yog pw hoob taag tes tsis muaj chaw rau tus qhua lug pw mas tej thaum yug kuj xaav tsis thoob tu sab rau yug tus kheej. Yog yug nyob yug no ces yug ua tau, tab sis yog yug hab tej tub tej nyab tej xeeb ntxwv nyob ua ke no ces coob coob ces peb ua tsis tau na yog. Tab sis peb ua le kws peb lub peev xwm ua tau. Ncu ntsoov tug txheeb tsis txheeb los yog lug ntsib yug los tuaj ib qho tuaj yuav tau ca los lug su huv tsev. Mas Vaajtswv txuj lug has tas yog peb qheb sab qheb plawv le ntawd, qee zag Vaajtswv yuav tso tej tug tim tswv ua tuab neeg lug saib sim peb saib peb puas yog tug kws hlub le kws Tswv Yexus has na yog. Es caw tug qhua ntawd lug su huv peb lub vaaj lub tsev ib mos. Peb puas ncu qaab has tas thaum lub nroog Xaudoo lub nroog Kaumaulas yuav raug hlawv na, Vaajtswv hab Vaajtswv ob tug tim tswv lug ntsib Anplahas yom. Yog li peb tsi paub has tas tug twg yog tim tswv, tug twg yog tuab neeg peb yeej tsi paub, mas peb yuav tau hlub tau caw tej tug tuab neeg kws tub tsim tsi nyog lug nyob huv yug lub vaaj lub tsev. Txawm yog tas yug yuav txais tog tug zoo caag lug su los Vaajtswv yeej yuav foom koob moov rau yug na. Vaajtswv foom koob moov. Ho tej tug tuab neeg thov khawv nyob tom tej kev na yom, tej thaum peb tsi paub has tas, es tug hov caag pheej nyob hov thov khawv, mas muaj tej tug tuab neeg kws peb nyob rooj teb no na yom, puab thov khawv mas puab nyob thov ib nub los thov le na. Tab sis thaum wb mus nyob rau lub zog Wausau, muaj ib tug puj lug thov, thov kag tau nws ncaaj nraim lawm nws tsi tuaj ntxiv le lawm. Ho thaum wb rov qaab peg lug saib vaaj saib tsev, peb mus rau ib lub khw Nyab Laj na, peb mus ntxuv hab, ua caag tug yawm dlub hov nws nyob ntawm qhov rooj na, ces nws has tas, thov ib qho nyaj no ces kuv rhu zoo li yog tau ib dlaim nyaj 20 dollar sub. Kuv muab cev kag rua nws ces nws sawv tsees lawm, nws tsi nyob hov zuv le lawm. Mas peb tsi paub, yog thaum muaj ib tug neeg thov khawv le ntawd na, peb tsi paub has tas yog tuab neeg thov khawv ntawm sab nqaj tawv los yog Vaajtswv tso ib tug tim tswv lug sim yug es tau yug qhov nyaj yuav coj mus pub rua lwm tug, peb tsi paub na, peb tsi paub le. Mas kuv hnov kuv has kuv ib tug puj nyaj mas nws txom txom nyem, nws kuj tau nyaj hab tab sis tsi tau ntau. Es nws pheej mus khaws kaum poom muag na, es has tas nws mus khaws khaws es ua caag txawm muaj ib tug yawm Meskas dlawb lug hov tes txawm ua poob ib dlaim nyaj 100 dollar no. Poob ib dlaim nyaj ces nws khaws nkaus tau ces nws muab nthuav saib yog dlaim nyaj pua ces nws raws tug yawm Meskas hov coj mus rau ua caag nws nrhav hov twg tsi pum le lawm, pawb tug yawm Meskas hov le lawm. Tej zag yog Vaajtswv tug tub txib los yug tsi paub na, yug tsi paub. Yog le peb yuav tsum txaus sab hlo txais tog tug kws peb tsi paub lug su huv peb lub vaaj lub tsev yog. Qhov no yog Vaajtswv txuj lug saam fwm kom peb ua, tsaam peb tsi paub ho yog tim tswv ceeb tsheej ne es kom peb ua. Mas peb yog tug ntseeg mas Moob ib txwm has tas vaaj tse nqaim los lub sab lub plawv tse nqaim ces kav tsij lug yog. Peb nyob lub teb chaws hov ntawm nuav ces suav dlawg vam meej ib yaam, yog yug tsi muaj hoob tshwj xeeb rau los pw ces yug tsi xaav coj lug na. Tab sis peb moog rua teb chaws Faab Kis mas puab tsi muaj chaw rua koj pw le lauj. Puab cov chaw pw miv miv aiv, puab cov tsev miv miv na tsi zoo teb chaws Amelikas nuav ne. Ces kom moog txug coob coob ces thaum kws kuv txiv ncaim peb, peb cov nkauj muam nraug nug moog yuav laug txhua tug. Pw le caag no? Pua le kws mej pw tim teb chaws Nplog ko tab sis tsi yog pw huv aav xwb na yom. Ces peb pua kag ib lub laav tes suav dlawg pw nplawg nta ua ib laa ua ke kag na, peb moog txug Faab Kis teb mas ua le hov. Ho teb chaws Amelikas nuav, xyov yog yug pua le hov no los puas kaam pw hab, kuv tsi paub na. Es qha le nuav rua peb yom mas peb yuav tau ceev faj. Mas nwg has tas, ncu ntsoov cov kws raug kaw huv tsev loj cuj, yam nkaus le mej tub nrug puab raug kaw lawm hab. Ncu ntsoov cov kws raug kev tsim txom ib yam le mej nrug puab raug hab. Qhov nuav nyuaj ua kawg le. Mej los yeej tsi tau ua, kuv los yeej tsi tau ua, vim luag muaj txuj cai na yom. Nyob saab tim koj yuav ua tau yooj yim zog, nyob saab tim peb no ua tsi yooj yim. Koj tsi yog tug xib fwb, koj moog saib tsi tau os, muaj teeb meem na. Mas txawm peb moog saib tsi tau los yog peb ncu ntsoov thov Vaajtswv paab rua cov tuab neeg kws nwg raug kaw, raug kev txom nyem nyob rua tsev loj cuj, nyob rua tom vaaj tom tsev, nyob rua tom kev. Lwm yaam kuv yeej thov Vaajtswv paab rua ntau zag tab sis qhov no kuv tsi tau thov hab os. Kuv tsi ncu qaab thov rua cov kws nyob tim tsev loj cuj na. es peb yuav tau ua yog. Txawm puab tsis txheeb tsis ze peb los puab yog tuab neeg ib yaam li peb hab. Ntau zag puab tsis ceev faj, puab yuam kev puab txhaj raug mus nyob tsev laj cuj. Ntau zag puab tsis ceev faj puab txhaj raug kev txom nyem. Es peb yuav tau ncub ntsoov thov Vaajtswv paab puab, yog peb ntsib qee leej qee tug los peb yuav tau hlub puab hab. Cab txuj kev, ho nuav has txuj kev sib yuav, cab txuj kev sib yuav ua ib yaam kws suav dlawg saib taug, hab ceev lub txaaj pw kuas dlawb huv. Vaajtswv yuav rau txim rua cov kws ua kev nkauj kev nraug, hab rua cov tuab neeg kws dleev luas quas puj luas quas yawg. Peb paub has tas, tog Vaajtswv txuj lug has le nuav na yom, muaj ib co tuab neeg ntau lub teb chaws ua tej dlej num qas qas zoo le nuav tag, mus coj lwm tug lug pw sau ib txwj nkawm lub txaaj lub chaw pw thaum nwg tug txwj nkawm tsis nyob tsev, muaj cov ua le nuav tag. Tsis taag le ntawd, nwg tug kheej nwg tseem mus nrug tug sab nraud sib dlaaj sib dleev ua pleeg ua yi. Nwg tub tsis huv lawm, nwg tub tsis dlawb lawm, nwg rov qaab lug pw nwg lub txaaj lub chaw, ua rua lub txaaj lub chaw tsuas. Vaajtswv txuj lug yeej has tas, yog tug ntawd nwg mus koom ib lub cev koom roj koom ntshav nrug ib tug ces ob tug yog tuab tug xwb os. Ces yog nwg mus koom nrug tug puj muag cev ces nwg yog tug puj muag cev ntawd lawm. Nwg mus koom nrug ib tug tuab neeg ua le ntawd ces nwg hab tug ntawd koom ib txuj sa koom ib tee ntshav lawm. Yog le, kuas peb saib taug txuj kev txwj nkawm, txuj kev sib yuav. Cas Vaajtswv muab ib zag rua yug es tuav qhov ntawd txuj kev txwj nkawm ntawd mus txug nub kws ncaim lub nplaj teb. Muaj qee leej qee tug puab muaj txwj muaj nkawm los puab ib leeg yeej ndlog ib teeg ib zag lawm, vim puab ntxeev sab rua puab tug txwj nkawm, tsis has teb chaws nuav teb chaws tim ko. Ces yog tug kws feeb meej ces ua rua tug kws tsis ua hov txag sab rua tug kws feeb tsis meej moog ua pleeg ua yi ntawd taag ib sim neej tsis xaav hlub tsis xaav saib, tab sis muaj tub muaj ki ces laam sib dlai nyob xwb. Mas Vaajtswv txuj lug qha meej meej kuas peb tsum saib taug ceev lub txaaj lub chaw pw ua ib qho kuas dlawb kuas huv, es txhob muab kev txaug kev txhum coj lug pw sau lub txaaj lub chaw. Vaajtswv yuav rau txim rua cov kws ua kev nkauj kev nraug, hab rua cov tuab neeg kws dleev luas quas puj quas yawg. Has txug cov kws ua kev nkauj kev nraug es Vaajtswv yuav rau txim rua na yom. Cov nuav muaj ib co yog tsis tau muaj cuab muaj yig, tseem yog hluas nkauj hluas nraug. Yog cas nwg has le hov? Cov kws mus ua nkauj ua nraug nuav na, koj nrug tug ntawd ua nkauj ua nraug taag koj tub tsis yuav tug hov ne, es koj tub muab tug hov tso koj mus yuav dlua tug tom ub ne, ces tug nuav tub tsis dlawb tsis huv lawm ne. Yog koj ua le ntawd muaj tej tug mas nws ua ntau ntau, nws mam mus sib yuav. Moob lub neej yog yuav muab qhov nuav coj lug saib mas cov kws tsis tau ua nkauj ua nraug le muaj txwj muaj nkawm mas ntshe 1000 tug muaj ib tug xwb na. Tab sis vim tej lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm tsaug zug, yog lub sij hawm ua npau suav tsim tsis nto, ces raug dlaab ntxwg nyoog quab yuam, raug dlaab ntxwg nyoog cuab, raug dlaab ntxwg nyoog khi tau ua le ntawd vim nws tseem hluas tsis paub qab hau yog. Yog nub kws nws yeej mus nrug lwm tug ua taag tom qab nyag mus muaj nyag cuab nyag yig, ces ntawd yeej yog kev nkauj kev nraug txhum Vaajtswv txuj kev cai yog. Yog nws paub es nws lug leeg txim, tsis muaj ib tug kws lug leeg es Vaajtswv yuav tsis zaam rau. Tsis muaj ib tug lug leeg nrug lub kua muag nrug lub suab quaj suab ncas taij thov es Vaajtswv yuav tsis muab nws ntxuav kuas dlawb kuas huv. Vajtswv ntxuav ntxuav lub nruab nrog, xyaw tej roj tej ntshav, ntxuav kaum dlawb kaum huv tawm tuaj mus sab nraud. Yog yus paub yus tus kheej a, yus paub yus tus kheej, yus leeg tas ces Vajtswv yam kws Vajtswv, yog Vajtswv tsis zam ces peb tsis muaj tus dlim li na. Ces Vajtswv yuav tsum tau zam lug ntawm nws txuj kev hlub caj sa xwb, nws yuav zam rau txhua leej txhua tus kws yog tuab neeg txhum es tig rov qab lug cuag. Vajtswv zam tag Vajtswv tsis suav tsis saib hais yuav tsis pum li lawm. Tab sis txhob ua ntxiv os. Yog koj ua ntxiv ces koj ua nto peb zag ces Vajtswv paub tas koj dlaag li Vajtswv tsis zam rau yus na. Yog yuam kev xwb Vajtswv zam kawg, tab sis txhob ua ntxiv os. Mas dlhau mus rau qhov kws has tas, yus rau txim rau cov kws dleev los quas puj los quas yawg. Cov nuav yog cov kws yeej yuav txwj yuav nkaws lawm es mam mus ua. Peb Moob muaj coob heev, Moob muaj coob heev, phem hav qas heev li na. Yog li ntawd, dlaab Ntxwg Nyoog yuav dlaag, yuav lug ntxag cov kws muaj txwj nkawm, es yuav ua kom puab pum puab tug txwj tug nkawm yog tug phem tug tsis zoo, tshwj xeeb cov txiv neej ua rau cov quas puj ntau tshaj plawg. Cov txiv neej saib cov quas puj yaav laug tsis muaj nqis, tsis zoo nkauj lawm, nqaj tawv xoob lawm, ces puab ua phem heev. Yus tsis paub, yus nyob yus lub ntuj xwb os, peb tsis paub na. Kuv tsis xaav tas ntshe yuav muaj npaum li hov, tab sis nws nuav no mas ua caag yuav ua phem ua luaj li. Cov txiv neej Moob mas rov qaab muab cov quas puj nrauj, muaj tej tug tseem yuav los ca le mus dlaag es mus yuav nam mog ab tim Nplog tuaj li. Mob lub sab, kuv xaav tas Vajtswv ua caag peb cov txiv neej Moob yuav phem yuav lim has tag tag li. Tab sis txhob tu sab os, puab ua rau lwm tug, muaj lwm tug rov qaab ua rau puab mas tseem mob tshaaj puab ua rau puab tug quas puj hab na. Muaj tej tug mob mob tsaa tag hlo tuag kag, muaj tej tug mob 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 nyob sau lub wheelchair es puab caab nws, puab tsim puab cov quas puj npaum li caag. Txuj kev txom nyem, kev nyuaj sab, kev mob nkeeg lug tsim txom puab nyaab npaum li hov. Puab ntshaw cov nam mog ab npaum li caag, thaum kawg puab ntshaw txuj kev noj qab nyob zoo, txuj kev hlub npaum li hov. Tab sis cov tuab neeg phem hab lim has no, puab tsis tau qhov zoo kws puab xaav tau na. Moob ua coob heev li, Moob ua coob heev. Nwg nuav peb mam paub tas, wow, cov txiv neej Moob ua hov yog ib nraab los tshaaj ib nraab na. Vim puab ntshaw luas quas puj, ntshaw luas quas yawg, tub tsis yog ntshaw hluas nkauj tseem mus txeeb luas teej luas tug tuab yam nkaus. Cov kws mus dlaaj mus dleev luas txwj luas nkawm luas puj luas sev na, Vaajtswv yuav rau txim nyaav heev rau tuab yam nkaus os. Txhob xaav has tas, Vaajtswv yuav rau txim rau cov laib dlaab, Vaajtswv rau txim rau cov ntseeg Vaajtswv xwb, tsis yog. Txhua tus nyag, txhua tus tuab neeg nyob lub nplaj teb hov ntawm nuav, nyag yuav tau txais nyag txuj kev txav txim kev teem txim raws li nyag ua neej nyob lub nplaj teb nuav tuab yam nkaus. Hnub no Vaajtswv txuj lug qha li nuav rau peb lawm, yog peb tsis nov mas paab peb tu sab, yog peb nov mas nrug peb zoo sab yom, nov lawm tes txhob ua. Tsis yog koj yuav nqes teg ua na, lub hlwb txuj kev xaav xwb los txhob pub xaav os. Koj pum ib tug zoo nkauj los txhob saib, koj pum ib tug zoo nraug los koj txhob saib na, txhob tsis poob kev txhum. Dlaab Ntxwg Nyoog yuav muab tej tug kws has lug luag nyaav xwb koj ca le nyag nyam, ces dlaab Ntxwg Nyoog muab dlaab Ntxwg Nyoog txuj hlua khi kag yus ib qho, mas puab yuav ua koj lub sab lub plawv tshoov hab tshoov tshoov hab tshoov, txug hnub kws koj mus nqeg teg ua kag ces koj tsis dlim li lawm. Es kuas peb xaav li nuav na yom, qhov kws yuav cais tau peb tawm ntawd, peb ob lub ntsab muag na, yog koj pum ib tug zoo li dlaab Ntxwg Nyoog yuav khi yuav khi koj, txhob saib tug tuab neeg, thov Vaajtswv paab kuas koj kov yeej nyob lub hlwb nyob lub sab lub plawv, kov yeej nyob koj ob lub ntsab muag na. Yog koj pum ib tug zoo nraug, koj pum ib tug zoo nkauj, yuav tau thov Vaajtswv taag kuas yus txhob pum txhob saib li lawm, yus txhaj tsis mus poob kev txhum. Kuv pib xaav cov kws muaj txuj muaj nkawm es txhob moog ua kev pleg kev yig nrug lwm tug quas puj lwm tug quas yawg na. Peb ncu ntsoov xaav has tas koj tau tug zoo le caag, koj tsuas zoo txug theem hov xwb na. Koj tau tug ntse le caag koj tsuas ntse txug theem hov xwb na. Koj tau tug muaj le caag koj txuj koob moov tsuas tau lug txug hov xwb na. Koj txhob mus ntshaw luas tug na. Txhob mus ntshaw luas tug has tas ua caag kuv tau tug nam npeeb ua luaj, ua caag kuv tau tug nam ruag ua luaj, ua caag kuv tau tug nam has lug thob ua luaj. Koj xaav has tas tug Vaajtswv pub rau kuv tes yeej yog tug phab ej los tug neeg ej nab npawb ib ntawm kuv, kuv txaus sab rau tug hov xwb. Ca peb xaiv tug lub sab lub plawv lub nruab nrog zoo, zoo dlua peb moog xaiv lub ntsej lub muag na yog. Kuv tug yog tug zoo tshaaj le tes kuv ca le txaus sab rau, es txhob mus saib saib, txhob tsaa qhov muag saib lwm leej lwm tug na. Yug xaav has tas kuv tub zoo txaus es Vaajtswv txhaj muab tug nuav lug rau kuv na. Yug ca le txaus sab rau qhov hov yog. Mas tej thaum wb kuj has lug sib tso dlaag na, nuav yog has lug sib tso dlaag xwb, has rau mej noog xwb os. Nwg has rau kuv tas, ub yom, koj muaj moo kawg koj tau kuv yom. Kuv luag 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 kuv tas, sov, kuv muaj moo kawg kuv tau koj los yog koj muaj moo kawg koj tau kuv? Ab, ntshe ib muaj moo ib yaam hov yom. Ib muaj moo ib yaam ib txha lug sib tau, ib leeg nyob ib sab ntuj ib leeg nyob ib raab teb, mas ib ob leeg puav leej muaj moo na. Ib has le nuav kuj txaus luag hab lawm yom, tab sis yeej muaj tseeb os, ob leeg muaj moo ib yaam na yom, es lug sib tau, es nyob laug laug ua ke 60 tawm lub xyoo kuj tseem nyob tau ua ib ke hab, mas yog ib qhov kws zoo kawg le. Mas qha rau peb cov nam tsev os, phuaj kaum puab txhob dlaag tau peb cov nam tsev yuam kev, vim peb cov nam tsev mas lub sab mos muag tshaaj plawg, lub sab zoo tshaaj plawg, lub sab phem tshaaj plawg hab na yom. Tua taug quas yawg hab os, ib yaam li cov txiv neej na, yog peb tsi ceev faaj peb yuav yuam kev yom. Mas muaj ib zag kuv mus rau ib lub khw Moob na, tus yawm hov yog ib tug yawm nrauj, peb yeej sib paub tsis tsawg hab. Nwg ca le has le hov rau kuv mas kuv chim na. Nwg nuav mas kuv yeej tsi xaav saib nwg lub ntsej muag na. Nwg has rau kuv has tas, kuv tuaj leg moog xwb, tuab neeg nyob coob coob, txawm tas, koj tuaj hab los? Kuv tas kuv tuaj hab mas. Ua caag es pum koj ib zaug mas koj hluas zog, pum koj ib zaug mas koj hluas zog tuaj le no na. Ua, has lu lug nuav ua rau kuv ib ce mas xub taag le. Ces kuv tsi pum qaab teb caag, thaum ntawd kuv tsi tas, ua Vaajtswv tsaug os, kuv tsi has le hov na yom, kuv twg kev hab tuab neeg nyob nplawg nta hov ne. Ces kuv txawm has tas, tsi hluas lawm, kuv yog niam tais yog niam pog taag os, kuv has le nuav xwb. Tab sis tom qaab no kuv mam xaav tas ua caag kuv tsi tas ua Vaajtswv tsaug, ua kuv tug Tswv tsaug muaj Vaajtswv kuv txhaj tseem hluas no na yom. Mas qha rau mej os, yog muaj ib tug has le rau mej mas mej tas ua Vaajtswv tsaug, qhov kuv hluas no yog Vaajtswv xwb os no na. Yus txhaj tsi yuam kev. Dlhau ntawd kuv pum tug yawm Moob no kuv tsi xaav saib vim dlaab Ntxwg Nyoog yuav siv nwg lug khi yus, tab sis Vaajtswv paab yus kov yeej lawm na yom. Ua Vaajtswv tsaug, ceev faaj tej kev txaug kev txhum kev phem kev qas kev sib dleev ua nkauj ua nraug ua pleeg ua yig, Vaajtswv yuav rau txim rau cov tuab neeg nuav tsi muaj ib tug tsiv dlim le. Mas kuv has rau cov nam tsev has tas tsi txhob ntshaw ntshaw zoo nkauj heev heev tsaam lwm tug ho nyam, ces yug los poob ntuj tawg lwm tug los poob ntuj tawg. Peb zoo le kws Vaajtswv muab xwb ces peb yuav le hov xwb es dlaab Ntxwg Nyoog txhaj khi tsi tau peb moog hauv ntuj tawg na. Peb txhaj has tas kom cov nam tsev tsi txhob yuav qhaub peeb pleev heev heev, txhob ua plaub muag dlub ncab. Yog ua caag puab ua le hov? Kuv tsi tau nrug puab thaam hab lawm, ntshe yuav tau thaam, pleev tawv ncauj lab ploog cuag tug puj nyaav na yom. Muaj cov nam tsev ua le hov, mas pleev plaub muag tsaus nti, pleev plhu lab ploog. Peb txhob ua tej yaam kws Vaajtswv tsi nyam, Vaajtswv tsi xaav pub kom dlaab Ntxwg Nyoog soo tau kuv soo tau koj na. Ca muaj sij hawm kuv mam nug puab has tas, es yog le caag mej qhov pleev tawv ncauj lab ploog yog txhais le caag, pleev plhu lab ploog yog le caag, es pleev plaub muag tsaus nti hauv plaub hau haib haib nplaug le, es yog le caag ne yom? Tej zag kuv yuav nug le no saib puab teb le caag rau kuv. Vim peb tsi ua le hov ces peb txawv puab dleb dleb ces peb tsi paub na. Tab sis txhua yaam kws peb ntshaw nyob ntawm nqaj ntawm tawv yog dlaab Ntxwg Nyoog txuj kev lug dlaag ntxhag kom peb poob ntuj tawg, Peb yog dlaab Ntxwg Nyoog, tej tug ua dlaab Ntxwg Nyoog hauj lwm ces dlaab Ntxwg Nyoog zoo khib peb mus nyob ntuj tawg. Yog li peb yuav tsum tau yig tsis txhob txais dlaab Ntxwg Nyoog tej hauj lwm coj lug ua nyob rau hauv peb lub neej, peb txhaj yog tug ntseeg kov yeej os. Yuav tsum ceev mej lub neej kua dlim ntawm txuj kev ntshaw nyaj txag. Ceev peb lub neej kua dlim ntawm txuj kev ntshaw nyaj txag. Nyaj txag yog peb ntshaw hab ntshaw, ntshaw hab ntshaw ces to ib lub qhov lawm, zoo li ib lub kwj ha kws yeej txhub tsis tau tsis puv li na. Peb ncu has tas nyaj txag yeej muaj tsis paub txaus li, ntshaw tsis paub txaus li, tab sis nyaj txag puas mus yuav tau txuj sa? Tsis tau. Nyaj txag puas yuav tau txuj kev mus ntuj ceeb tsheej? Tsis tau. Nyaj txag puas yuav tau Vaajtswv tug dlej sab? Tsis tau. Kev ntshaw nyaj ntshaw txag yuav dlhau mus ua tub sab tub nyag, yuav dlhau mus ua tug kws mus txeeb luag teej luag tug lug ua yus teej yus tug. Tsuas peb muaj txaus noj txaus nyob xwb, zoo ib yam luag tej xwb ces txaus sab lawm, tsis txhob pluav dlhau qhov pluav na. Tab sis peb cov nyob rau lub teb chaws ntawm nuav mas, yog peb cov ua hauj lwm nyob rau huv kab huv khw na, peb tsis dlim ua nyob rau nub vas thiv, vim has tas luag yeej qheb nub ntawd. Tab sis dlua le lwm tug lwm yaam na, puab xaiv tsis ua nyob rau nub vas thiv tau na. Mas peb cov kws kuv tsis has cov lawb dlaab, kuv has cov ntseeg Vaajtswv. Kuv muaj ib khub tub nyab mas ob tug cog khoom muag tom taj laj tshaav pum, mas thaum ntawd ob tug muag nub vas thiv tuaj si le hab, lawv mus pe hawm Vaajtswv yuav mus muag khoom. Tom qaab no ob tug hloov, ob tug tsis muag nub vas thiv lawm, ua caag ob tug cov nyaj kuj tau ib yam nkaus le thaum ob tug muag nub vas thiv hab, ces ob tug tsis muag nub vas thiv lawm. Tab sis dlhau lug rau tom qaab nuav ob tug tsis ua le ntawd lawm, kuas tug quas yawg mus ua xa lawm ces lub neej ua yaag ua yus lawm. Mas txawm peb yuav khwv le caag los nub vas thiv yog Vaajtswv nub os. Yog peb caiv tau, txhob mus ua laj ua teb, txhob mus kaav kab kaav khw, tsis txhob mus muag khoom nyob rau nub vas thiv na. Peb tau thooj ntau nyob rau lub nplaj teb, tab sis peb has tas thooj ho yog thooj ntau no kuas thooj ho yog thooj tsawg. Thooj luj tshaaj nyob Vaajtswv lub teb chaws peb yuav nplaam na. Hab yog peb pheej siv nub vas thiv lug nrhav rau peb tug kheej, Vaajtswv siv tsis tau peb na. Es peb cov kws yog cov ntseeg, cov yug huv tug ntsuj plig dlawb huv lawm tseg tag tag, nub vas thiv txhob ua dab tsi. Nub vas thiv ca ua Vaajtswv nub. Nub vas thiv ca nub kws peb mus pe hawm Vaajtswv, peb mus qhuas Vaajtswv, peb mus nrug Vaajtswv sib tham, mus nrug Vaajtswv sib raug zoo, peb txhaj tau txuj kev kaaj sab. Vaajtswv txuj lug has tas tug kws nyob huv lub tuam tsev taag mus le tug ntawd tau kev kaaj sab. Mej mus nyob rau lub tuam tsev mej puas kaaj sab? Peb nyob rau lub tuam tsev mas txhua tug luag ntxhwb ntxhi kaaj sab kawg le. Peb yuav tau thum nyaj txag muaj npaum le caag los tsis txaus. Tab sis peb ua tug kws muaj ntau siv ntau, muaj tsawg siv tsawg, peb txawj txuag, ces nwg Vaajtswv yuav tsis pub kom txuj koob moov lub taig kws txais Vaajtswv txuj koob moov qhuav, Vaajtswv yuav tsis pub qhuav. Yog peb ntseeg hab noog lug, Vaajtswv yeej yuav pub kuas nyob le lub paag dlej, koj mus nqaa taag los ib tsaam koj mus saib rov qaab puv le qub na yom. Vaajtswv yuav foom koob moov le ntawd rau peb, es txhob muab kev ntshaw nyaj ntshaw txag coj lug ua saib qhov luj. Muaj ib tug phooj ywg, muaj ib tug ntxhais, mas nwg has rau nwg nam has tas, nyob lub teb chaws no mus yuav txiv Moob mas khwv dlhau heev lawm, mas nwg yuav tsiv mus yuav txiv Suav es kom nwg nyob xwb es nwg txhob tau khwv no yom. Nwg lub tswv yim ntawd mas qeg hab ruag tshaaj plawg le na. Koj ua ib tug tib neeg koj yuav mus vaam nyob tog noj luag xwb, hnub twg puab caab teg tawm ces koj tsis muaj chaw nyob na yom. Mas muaj ib co ntxhais puab tsis paub has tas peb mus txug rooj teb twg los peb yuav tau khwv na, peb txhob nyob dlawb. Luag khwv 10 nub muaj ib nub luag yuav tshev yug, luag khwv ob peb xyoos muaj ib xyoos luag yuav tshev yug. Peb mus txug rooj teb twg los peb yuav tau khwv es peb txhaj tau noj txhaj muaj vaj muaj tsev nyob no lawm yom. Tab sis peb yuav tsis mus ua kom peb pob nyiaj ho yog pob luj lug tswj hab kaam peb lub sab lub plawv peb yuav tsum ua hov na. Es qha kom nyaj txag peb txhob ntshaw dlhau qhov ntshaw. Peb li ntawd ces peb yuav tau txuj kev dlaag na, tau txuj kev moog fuab luas teej luas tug lug ua yug teej yug tug na. Ntshaw nyaj ces yuav tau txuj kev dlaag os, dlaag kom yug tau nyaj na yog. Vaajtswv txuj lug nwg yeej xaam fwm kom peb txhob ntshaw nyaj txag nuav. Ca le txaus sab rau yaam kws mej muab, rau qhov Vaajtswv has tas, kuv yuav tsi ncaim koj hlo le, kuv yuav tsi muab koj tso pov tseg ib zag le. Yog peb ua tau le Vaajtswv has na yog, Vaajtswv yuav tsi ncaim peb, hab Vaajtswv yuav tsi muab peb tso pov tseg le lawm. Peb txhob xaav tas ua, muaj tej ntu mas yug nyob ntsag tug yug thov Vaajtswv mas zoo le Vaajtswv yeej tsi nyob hov le na, zoo le Vaajtswv tsi pum tsi hnov yug le na. Muaj tej lub sij hawm zoo hov, txhob xaav has tas Vaajtswv ncaim koj los, Vaajtswv tsi ncaim. Vaajtswv yuav sawv twj ywm ntawm koj hauv ntej es saib koj saib, koj yuav xaam rau qhov twg, koj yuav moog qhov twg, koj puas yuav nrhav nwg los thaum koj tsi hnov nwg tes koj yuav nqes twj ywm rau huv qaab kev moog plos haav zoov na. Vaajtswv has tas, yog peb ua le kws nwg has ntawd na, nwg yuav tsi ncaim peb, hab nwg yuav tsi tso peb tseg ib zag le. Zoo kawg nkaus. Ca le ua Vaajtswv tsaug na. Txhob nyag kev moog plos haav zoov os. Nwg Vaajtswv nthe tes yug ceeb tes yug qaug ib pluas na. Nwg tub cog lug le nuav ces peb yuav le hov xwb yog. Mas has tas, yog le ntawd peb tsi txhob ntshai, peb ca le has tas, tus Tswv yog tug kws paab kuv, kuv yuav tsi ntshai, leej twg yuav ua le caag tau rau kuv na. Peb puas tau thov Vaajtswv le nuav los peb pheej tas Vaajtswv, kuv maj ntshai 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 le nuav le nuav. Vaajtswv nrug leej twg nyob huv leej twg lawm, yog Vaajtswv tsi tso cai, leej twg yeej ua tsi tau dab tsi rau koj le na. Yog koj ca Vaajtswv ua tug tswj tug kaav koj lub neej lawm na, vim nwg yeej tsi ncaim peb le na. Vaajtswv yog lub hwj chim. Vaajtswv lub hwj chim zoo le lub teeb ci saum ntuj ceeb tsheej tuaj moog tau rau txhua leej txhua tug na. Vaajtswv yuav tsi ncaim peb, yog peb tsi noog lug peb ncaim Vaajtswv xwb os. Ces yog peb tso sab rau Vaajtswv, leej twg yuav ua tau dab tsi rau mej na, yeej ua tsi tau le. Mej yuav tsum ncu ntsoov txug cov thawj coj kws yaav taag lug puab tau qha Vaajtswv txuj lug rau mej lawm. Ua taub zoo, xaav saib puab ua puab lub neej moog txug thaum xaus yog zoo le caag. Mej yuav tsum xyum coj le puab txuj kev ntseeg. Yog peb paub le nuav yog peb ua ib tug ntseeg, ua tug ntseeg caj sa, ua tug ntseeg tseeb, ua tug ntseeg ncaj nceeg, ua tug ntseeg dlawb huv, txuj kev ntseeg nyob huv koj yog ib txuj kev ntseeg muaj sa, ua rau lwm leej lwm tug ua tug qauv xyum, ua tug qauv kawm yog. Mas txawm peb tsi tau tuav ib txuj dlej num dab tsi nyob huv lub tuam tsev los, ca Vaajtswv nyob huv peb es ua lub teeb ci rau lwm tug pum kev. Peb saib cov kws qha Vaajtswv txuj lug yaav taag lug rau peb, muab puab lug ua tug qauv xyum na, muab puab lug ua tug qauv xyum. Tab sis txhob xyum yaam phem os, xyum qhov zoo xwb na. Yexus Khetos yeej zoo le qub, tsi has nag mo, nub nuav hab moog taag ib txhis. Tswv Yexus tsi muaj hloov le os, tsi muaj laug tsi muaj hluas le na. Tswv Yexus yeej tsi hloov, nwg nyob nwg le qub xwb. Txawm yuav thaum twg los Vaajtswv yeej tseem yog tug Vaajtswv qub. Mej puas ntseeg le hov? Cov kws pheej ua yug toog los pheej tau txuj koob moov es pum sab plig na, mej puas pum ib zag Tswv Yexus laug laug, ib zag Tswv Yexus hluas hluas? Mej puas pum le hov? Tsi pum. Tab sis lub ntsej muag luag ntxhi hab lub ntsej muag npau tawg muaj na, nws muaj. Vaajtswv yog Vaajtswv. Vaajtswv yeej txawj chim txawj npau tawg ib yaam le peb tuab neeg na. Yog Vaajtswv tsi muaj le ntawd, Tswv Yexus txuj kev hlub yuav ua caag lug tuag tau rau saum tug ntoo khaub lig na? Vaajtswv yeej muaj tuab yaam le peb tuab neeg. Txhob xaav tas Vaajtswv yog Vaajtswv mas Vaajtswv tsi txawj chim tsi txawj npau tawg mas yuav nyam ua txhum le caag los ua taag leeg ua taag leeg xwb, Vaajtswv tsi chim tsi rau txim. Koj xaav le ntawd koj yuam kev lawm os. Koj xaav le ntawd tsis yog lawm na. Vaajtswv tsis yog tug Vaajtswv zoo le ntawd. Yog tug Vaajtswv zoo le ntawd ces tug Vaajtswv ntawd hab koj nyab tuaj theem ntse tuaj yaam xwb na, tab sis peb tug Vaajtswv tsis yog tug hov. Tsis xob ca tej kev qha kws txawv txawv ntxag tau mej yuam kev. Puas muaj cov kev qha txawv txawv yuav ntxag tau peb yuam kev? Muaj kawg, muaj na. Ceev faaj tag tag le, leej twg qha los kaav lam, yog tsis nyob huv Vaajtswv txuj lug txhob ntseeg. Leej twg qha los kaav lam, yog puab tsis qha kom mej lug yug dlua tshab hloov dlua tshab nyob nruab sab nruab plawv, tus ntsuj tus plig txhaj yuav pum Vaajtswv lub teb chaws, es tej zag koj yuav tau mus nrhav dlua lwm tug qha, es koj txhaj le paub yuav yug dlua tshab hloov dlua tshab txhaj yuav mus txug Vaajtswv lub teb chaws os. Mej mus saib ntau tug xib fwb qha nyob YouTube, Facebook, tej lub rooj txhawb sab lub lub puab puas qha kom mej yug dlua tshab? Puab tsis qha, puab tsis muab kev yug dlua tshab lug qha tuab neeg le lawm. Qhov kws peb kawm taag npaum kawm taag kawm thab xaav kom peb txuj kev ntseeg txawj hloov na, txawj hloov zuj zug, hloov zuj zug, es kom peb yug dlua tshab lub hlwb txuj kev xaav, paub txuj kev ntseeg qub na, paub tug cwj pwm qub, paub kev has lug qub, paub txuj kev hlub qub na. Peb yuav tsum hloov dlua tshab, yug dlua tshab peb txhaj pum Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Yog leej twg tsis qha le ntawd ces mej yuav tau moog rua lwm tug, txhob tos tos tug hov na. Yeej yog ib qho zoo kws Vaajtswv txhawb mej lub sab lug ntawm nwg txuj moo hlub. Vaajtswv yuav txhawb peb lug ntawm Vaajtswv txuj moo hlub kws nwg muaj pub rua kuv rua koj yog, tsis yog lug ntawm tej kev cai noj haus, vim tej kev cai ntawd yeej tsis muaj nuj nqe dab tsi rua cov kws noj. Kev cai noj haus tsis muaj nuj nqe dab tsi. Moob mas Moob has tas, nuav yog kev kwv kev tij kev phooj kev ywg, yog haus dlej haus cawv qw ua nqaaj ua nqug, ntsig qaug tes sib ntauj, muaj tug pluj tug tuag. Tej ntawd tsis muaj qaab hau, tsis muaj nuj nqe dab tsi na. Peb muaj ib lub thaaj kws cov pov thawj hlub kws ua num huv lub tsev ntaub ntawv, tsis muaj cai noj tau tej khoom kws coj tuaj fij rua saum lub thaaj ntawd. Cov Yudais tug tuam pov thawj hlub nqaa tej ntshaav tsaj moog theej txhoj huv chaav dlawb huv. Qhov nuav yog has txug yaav puag thaum Tswv Yexus tsis tau lug yug kawg nkaus, tab sis nwg muab cov tsaj ntawd nqaa moog hlawv sab nrau lub yeej. Tub yog vim le ntawd Yexus txhaj raug kev txom nyem hab tuag nyob rua sab nrau lub nroog, hab nwg txhaj ntxuav tau tuab neeg tej kev txhum lug ntawm nwg cov ntshaav. Peb lub sij hawm xaus ces peb tso le nuav xwb. Mas peb paub has tas, has le Vaajtswv txuj lug nuav yaav thaum uas thaum Tswv Yexus tsis tau lug puab tua tsaj tua txhuv theej txhoj, tab sis puab tsis muab cov nqaj hlawv rua huv, puab coj moog hlawv rua sab nrau. Qha tau has tas muaj ib nub muaj ib tug yuav lug tuag theej tuab neeg nplaj teb lub txhoj, tsis yog nyob huv tsev, tsis yog nyob lub tuam tsev, tsis yog nyob huv nroog, tab sis yog nyob sab nrau ntug nroog. Thaum puab yuav muab Tswv Yexus tua, puab tsis yog muab ntaus muab tua huv tsev, puab coj moog ntsa rua sau lub roob Khaulakhautag, lub roob pob zeb, coj moog tua rua qhov chaw ntawd mas nwg yuav lug theej tuab neeg nplaj teb txhua leej txhua tug lub txim lub txhoj kuas dlim taag nrho. Qhov kws yaav thaum uas puab ua tua tsaj theej txhoj yog ib tug qauv rua suav dlawg xwb, nwg tsis yog qhov kws yuav siv tau moog le na. Yog le Tswv Yexus txhaj le tsis yuav tug qauv qub ntawd lawm. Tswv Yexus yog tug qauv tshab rua tuab neeg nplaj teb coj, rua tuab neeg nplaj teb ua. Ceev faaj nwg nuav muaj ib co rov qaab muab tug qauv qub ntawd rov qaab lug ua lawm. Mej yeej nov yog leej twg lawm, mej yeej paub yog leej twg lawm. Vaajtswv txuj lug yeej tas ntawd yog ib tug qauv xwb, tsis yog qhov tseeb os. Tswv Yexus txhaj yog qhov tseeb, Tswv Yexus lug ua qhov tshab hloov qhov qub lawm, has txug kev tua tsaj lug theej txhoj, tej ntshaav lug cawm peb dlim ntawd tsuas yog lug ntawm Tswv Yexus tuab leeg xwb. Peb ncu ntsoov ceev faj. Ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm ntev loo lug lawm hab ces peb xaus le nuav, tsis tau xaus pes tsawg tab sis pig kig peb mam ntxiv ob peb lus. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, pig kig lub caij no peb mam rov qaab tuaj sim ntsib dlua na.